hage chung Tripura o ADC hini Tiprasa rok 70% land chini Tiprasa ni hini tongmani amo kubi de chini Tiprasa ST rong ni bomu high reservation khlaija tuma hanmale na chini jaga ni demarcation khlaija na khoroksa khorong ni Tiprasa ni yago pata tongbo amo forest ni under ro khlaija hage government no kuno bong ni samung ni bage jaga tlangna ni hingka hanya tlang thangmanana o mangphlewo no kana Bangladesh ni tribe ro butike nok su khurin hadi lama slamjak tongkha o mangphle no no goi khayogo haisi hage amo Bangladesh ni sini Tripura o ingya hai ni ta wan sukdi tuma hanmala amte ha chung kabangma Tripura no nukjak Tiprasa rong ni nok thai ha ke jaga rok tlangai highway lama slamani tei bongni jaga ni kagos kringi borok rangmanya rok mani chung koktumani bisingti chung nugu hake amono je ADC ni je system tongmani Tiprasa rong ni jaga Tiprasa rong ni culture no roka khlainani bagi reservation ni jangmani 6 schedule ni bisingti haipana ADC bisingo tongi bose Tiprasa ST rong ni reservation khlaijak jaga o tongi bose jung baksa buksu dugan nok phano rekha khai illegal babe dugan nugo illegal babe bazar khlaio hai hinai hinjago hake 6 schedule ADC tamani bagi slamjangmani je ST indigenous rong ni je thai jaga tongmani amo rokhangi tongnani bongni bisingo no tai kubon non ST o jaga settle engmaya tikhe hake chin no jaga khe ultang ma haji chung chini Tiprasa ST rong bagi reservation khlaijak jaga se chung tongoi miya kuno jaga o khas jaga aro dokhol khlaimiya hake chung nugo Tripura rok bisirbag ayang narni Bangladesh ni illegal babe phainero borongno settle ro Tiprasa rong ni thayo hake terep khoi kaisa kami ADC area o tongmani amo aro borno settle woi general area o tlangi thango hake bongni borno khoi jesupano national highway kinaro dugan bazar woi tongdi hinjagya sajagya hake chini boro rong hakai kisa sugrang ajinani bagi national highway kinaro dugan rekhakai bazar slamga ke hati slamga ke aro honjak sinai illegal nei lama torina nangomo national highway slamga kai noro o jaga dugan tabo tangha ke omo nongni dugan ulo jagarana naiklang norok hai hinai ira hinai sajago chini Tiprasa minister hanjangnai rok basi hake belai khena wana masingsa chini Tiprasa rong kai haike mamang kuno kaisa jagao samung khlai chanani phanongkha samung khlainani phanongkha nok tong thai tongnani jaga phanongkha amdikeno hanjage tongsiwo sajage tongsiwo even chini leader rok hanjangnai chiri chungno logirilia hake do katal bazar slamani hasungni khuriwo da jaga national highway slamna naimani bagi phana mana khlaikina hake o montangole tumani bagi Tiprasa rok tourist kaisa sport slamna naimani a jagao Tiprasa rok kwbangma dugan nogroi chalai tonglaimani tumani bagi a jagao Tiprasa rok no romitlangna nangkha aro forest jaga hanai bongni thani patta bo tongo haipani si borok romitlang jaka afro a jagao hake o Tripura ha Tiprasa rong ni ya Tiprasa ST rong ni yang ni sana naima da klaimo omo ani kok simia kwbangma Tiprasa loko rong no amteke singlai tonglayo tuma hamale Tiprasa rok je jaga bo kaham development khlainani lama no tuyo wanchugu samung khlainani thangake amono illegal hanai chini Tiprasa rok no samung khlaina naimani amono keplere rejago hage Tiprasa rok develop ongna ni bdiking sinai hinu ha kaisa bazar slamnani hinai kaisa national highway kinaro Tiprasa rok ni jaga mom ST reservation ADC slamjak 6 schedule ni bisingte omo Tiprasa rok ni jaga no hage o jaga o kaisa samung khlaina je jung buini thani permission bonna hana nango te permission nana karile amo permission je jung rejection je khlai rejago kuno jaga o ngakai hage jung bahai Tiprasa rok kujuk saga o kaimanai jung chini bumung bai ST reservation ni tu jaga slamjak mo haipana je jung o jaga o jung kuno khaina se chini thani kuno phana khomota gre chini thani kuno right che gre phunga kai jung bahai ke o jaga develop nai hage chin Tiprasa kwbangma leader rok no salayo Tiprasa rok bagi high right je land ni je demarcation khlaijak yang tomane amuk khlairan tei kwbangma kok salai tonglayo kwbangma jatra potra khalai tonglayo nei tabuk bo ngyakho tai chung chini population bo declining tong chini population din komi tongo chini Tiprasa bo kuboni bosong bai kajanglai tonglayo haike chini Tiprasa bahai ke kujuk sakao kanai tabuk jora tongsini Tiprasa rok khai siwi nari gyanga kai tabuk no jora last match haing tonga chini Tiprasa rok ni tabuk bo khai siwi nari gyanga kai Tiprasa rok phaine jora o munago thangmanu baksa buksu ano okok samani chajagya phanangmano amtin sa kai nungtam srai mungdari hairi ni kwbangma borok no komeni bisingtike sahar layo haike omo kubui kok no masao tama hamale nung accept khadi nung omono wansugui nini nung Tiprasa rong no bahike ban chiri narungman amono samung khladi nung bo ang khlaiya bo khaye no hnai Tiprasa rok hinchang tongka angya i bo khlaye no haisi ni tongha kai Tiprasa rok tai kujuk sakao kaimang la haisi tabuk tola kelungna nai tongka tola kelungna nai ma jagara no kasai nari yang kai
klai salni manliya haise amoni bagino jesung ADC o tong tomani kwbangma chini Tiprasa leader hinjaknai rokno omono power nani bagai chesta khlailai tonglaio ta chini Tiprasa rokbo chesta no khlailai tonglaio amono power nani bagai tei khoroksa khorokni Tiprasa rok kwbangma hincha anglai tonglaio ani si o jagao sason ani si o jagao sason hinui tei kwbangma Tiprasa rok kwbangma joto jagao no hincha amsa ke bango amono chung khibina nangnai amde ke hincha ang tongha kai chini Tiprasa rok kuchuk sa kai mangla khaisi hake chini Tiprasa agini borok rok o jaga no chini malik chungno hani bursa chungno hani malik nei oro huk khlai cha hemane agini simino omo chung khibirina ni nangnai o jaga rono haisi tuma hamale nor comment khlai sala chung chini o hani malik chung o hani Tripura ha chini sason ni chung salai tonglai mani busuk jora tui 12 thakto ni bororo o sungsa ni bororo Tripura ha no chini Tiprasa ST rong ni hinai poito khlai tuma hamale nor joto no saimano 12 thaktor kotor o jaga kwbangma haste tongo o jaga ni borok Tripura ha se chikon tete o jaga o soboni ha hinai sinika kai Tiprasa ni hinai sinya 10 ni hinai se siniu hage taitom sasinai omono step sanan thanga ke belai ke khakamo tinini video amsunu mothagrisnai noro video no sajaka like de channel no subscribe kai bell icon click kai je pro katal video dawo nong no notification sognya ni bagai nor jotano khulumba kya hambai